baricaye barabategereje mwabakerereje ubundi uri koga ibinyoro ngiye kurangiza vuba vuba jya kandi nkarabya yewe none ngo basigaye batuma n'imifuka ya sima hanyuma se wewe gusohotse bamurangije ngiye kuzana nyine iki se nibagiwe isabune ngaho umwogije amazi atagira isabune umwogije amazi atagira isabune ngiye kuzana isabune uteka ko twentwa utuzana isabune ukazana be ni hana nihirizaho niko nyamuka ugereza n'isabune we nawe nyamuka yahiriza na Imana n'amazi ni murayakoramo kazana isabune ni iki gitumye ubira icyuyo dani isabune nyamukambwe nyamukambwe ni iki gitumye ubira icyuyo geregwa yewe data we Esitera sohotse ikanzu zingiye mu kibuno sibyo Habi Chitse umugongo guragututse Ikira murabikoze muri dushe ibikese Geregwa urongeye urabikoze Geregwa urongeye urabikoze harahibatira inshishimuye kumbi inzugi numvaga mukubita ngiye ngo uri koga mwarimo musambana Geregwa urasambanye Geregwa siyukoze sana hano bombi wiyake hatagara abari sana Geregwa bombe ekaza n'isabune ngiye kurabuza ntabwo bamara ibi byose njya kubishyira ku karubanda ibi byose ndabivuze nta kintu kibaye yewe ntiwanyimye ubundi sitandusha iki okay igishaka kibe nyama idea y'icuri ngiye kuvuza induru kagira gute ko nyamukambwe namuhaye cyashiri cyabucengenge de kinini kuki atakubikira nuko benshi mpamvu ushaka kugira ngo tuzatoragura amashashi mu by'ukuri umukobwa ntatuma nkere gushuri Nganyira butaragusanga Musoni Nyamukambwe isanga uje kwiga sayingaye wakigoryiwe wanjijiwe igicucura tete video wowe aha muri dushe do icyabikora batabara kimara icyabikora ashoboye museye nturutse nyuma dushiri kunyeganyega amabati ari kwikubita basambanamo hanaha yinde basambana na Nyamukambwe dore hehe Adyo asatete yimunya do agiye kugenda shima amaboko nyagukutwa n'inkuba uratinyuka ugafata umusaza ukamubwira ngo naze yamburane n'umuntu bambaranye ubusa none se hari cyo shinzwe urenge muhawe amahirwe ya kabiri kugira ngo bongere kuryama none se kuki wafashe bari kujyana ntubamfatire rwa mikono nari kubafata ne kugira numvaga inzugi ze kubita amabati ari gutaka ibikuta biri kujegera iyo banyereka bafatanye nka kwereka we ariko cy'umuntu ibintu bizagenda bite iherezo ry'ibintu niriye Esther agiye kuza isabune icyo gukora umva rero ntabwo birangiye aha ngaha umva rero muramu wanje mfite umutwaro gundemereye mfite ikibazo gikaze mwara suri muramu wanje ndashaka kukubitsa ibanga rikomeye ibanga ki nshaka kwicura mukobwa
Siteri nshaka kumwica. Umwica? Umuzize kisura muziranenge ku izina ry'Imana. Ndakubwiye ngo ibanga ndari kubikije kandi Nyamukambwe ntazarimenya. Cyambere yuko nabimenya cyangwa se ntabumva nari kubikira uramwicira iki? Icyo mumutumye akizanira iki? Mwamubwira icyo akora akagikorera iki? Uriya muziranenge se wabumwica. Nzashira umutima hamwe, nzashira umutima mu nda rukura mukobwa atakiri kwisi. Ku izina ry'Imana. Kongo kitaba. Ku izina ry'Imana ibyo bintu bikomeje. Shaka kwica Siteri ya. Mama ya. Ku izina ry'Imana. Mupfiki se bundi muntu. Nyamukambwe yaranyandagaje akora amakosa aryamana n'umugaragu. Kandi uriya mukobwa nta bihanga bibiri bitekaga mu nkono imwe, agomba gupfa ko bimeze. None se namwe mwarabimenye ko baryamanye? Ngo namwe mwarabimenye ko nyine byagaho kahuye n'umunyotsi? Mwara ibyo bintu warabimenye uri muramu wanje ntiwabimbwira. Narinzi ko ari ibanga nyine yuko. Umva rero, ibanga nkubikije urimena nkumena. Urabimfashamo ntubimfashamo? Ibanga wenda cyo kumwica. Ugomba kumfasha kumwica. Jewe se? Ugomba kumfasha agapfa. Guteze? Nta kidashoboka. Ntabwo nabishobora ku izina ry'Imana. Oya. Ariko si birakunaniza iki? Muziranenge. Ndakubwiye ngo ugomba kumfasha uriya mukobwa agapfa ari ubigize mu ruhare. Ndamubwira rero, ngiye kukugira inama. Binyuze kuri Geregwara bari mu. Inde? Geregwara mu bikoranira n'uzaje. Ndabiyobe si ko mwese muri kimwe. Nyamukambwe nabimubwira gute byaca mu zihe nzira kugira ngo mbimubwire. Nese kubera icyo urimo gushaka. Ndakwifashishije nka muramu wanje kandi ugomba kubikora. Nukuri kw'Imana se ko wagira ngo nukwica inkoko cyangwa urukwavu. Kare. Ndakubwiye ngo ugomba kubikora ku kibi n'iciza. Nabikora gute se? Iri joro turamufatanya tumunige. Je nawe tumushire mu mufuka. Uje kumundohera mu rusi. Urabyanze? Ndagatora mama. Nturi muramu wanje. Ndabigenza ukundi. Kandi bibi iri banga nkubikije urimire nkuko umuntu abiri biryo. Nyamukambwe araramuka bimenye. Nawe